guys. He say, wetin my eye see, my mouth no go fit talk am. Wetin I hear with my ear, he say him mouth, he no go fit talk am. He say the word too heavy for am to talk. Kanayo O Kanayo, go visit our beautiful Queen May with her husband for house. He go reach there because una know say right from time, he no dey in support of wetin Yo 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 dey do. He warn Yo Yo Yo, he did. He warn am well well. He tell am, but he no listen. He no hear. He tell am say, my brother, this thing wey you dey put hand so, you no go fit o. Sleeping with your colleague when you don marry before. Hey, my people, make una come back when I go do live today. I go review this secret for una. Una go tire. Yo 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 dey sleep with women wey dey husband house inside Nollywood. Secret full for ground. Make we leave am for our next video. Make I talk this one first. More things don dey come out now. Kanayo go see May. You see am? She dey cry. She tell am say, I wan tell you something very important because I know you are the one of the people that stand by me, and you are still standing by me. I no go fit hide something for you. Before we go enter this matter, beg, if you dey new to Ada Universe TV, you never subscribe, or you dey watch me for Facebook, you never press the button wey dey say follow, abeg. Follow me, press the button that says subscribe from YouTube. For Facebook, press the button that said follow. Put on your notification bell, very important, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Always leave your comment for comment section. Abeg, make una dey press like. Biko, abeg, that like button, dey press am. Na here una dey get the latest and ogbonge news matter wey e concern Yo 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 with the family. If you wan hear the real news, come here. As the news dey break, we dey carry am come here without wasting time. Join me. Make una dey join my second YouTube and Facebook page, Angela Gist Me TV. My people, the matter long go, but I will try to cut it short. Kanayo said he go see Yo and May. Una know say he advise Yo the beginning. He no hear. He go see papa. He tell am say, beg your son. This battle wey he wan start, he no go fit finish am if he come. Yo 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 no dey hear word. Yo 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 na person wey no dey listen to anybody. Na that thing wey dey for him mind, na he wan do. They do court, they give am divorce letter, refuse to sign. May wan carry children go abroad. That time when she wan first go America, he no gree sign because the father has to sign for embassy. He no gree. He say the children are not okay here. I wish he allow May to carry children comot. Maybe wetin happen today for no happen. He denied them to travel. They are very okay in Nigeria. May say no problem. He left them. And she went on her own, stay few weeks and came back. I'm sure all of una know that story already. Now, when Kanayo reach there, he saw May. Of course, May wey you know before, e no be May of today. She change. Person wey dey go there, the picture wey dey follow am take, wey she dey for bed, when I see, dem don finish that woman. Na im make this our brother dey talk say, no be everything wey your eye see, no be your mouth go talk. No be everything wey your ear hear, no be who go dey talk. Say when e reach there, Kanayo said, when e see May, May come call am, enter call am, come tell am say e get wetin e wan tell am. E husband get aware, e know, they have an idea say na kpakpo Enugu bag of rice with im mama na im kpai im pikin. Say make dem help am. Say im pikin no die ordinary kpai. Say dem dey involved. Dem know wetin kpai im son. Say make Kanayo, Kanayo abeg help am, help am. E dey beg make e help am for this house. That our enemy dey kpai o. Our enemy dey kpai dey go o. Make e abeg, make e quickly help am o. Something is going wrong o. She no dey herself o again. E reveal a lot of secret, a lot of things wey don dey happen for am. Na there Kanayo say, "No, I am going to help this lady." Una know say e dey stand by her side before. Kanayo and AY, dem no dey use May matter play because they saw it coming. They saw the desperate on Akpakpo Enugu bag of rice. She's so desperate. They saw the way she's doing, the way she dey go about the matter, and she's not ready to let go. No, she's not ready to let go of you. She's ready to do everything. Now, if in case you don't know, Kambili Chukwu ghost, his spirit now, e dey flog all of them. Information wey reach my hand be say Akpakpo Enugu bag of rice with mama, dem no dey fit dey sleep for night. Yes, dem dey do night vigil, night vigil from morning till night. So my people, e dey flog all of them o. Dem dey run kitikiti, run katakata. So May know, May know. He knows. Our brother say the thing wey he hear is not everything we say. You are not pure. Everything wey dey happen to your house, he knows. Him family knows, because people dey blame the family say, why una no stop this thing from the very beginning? Because wey Ola in-laws dey saga Yo and Juju Juju, dem no say anything. Juju Juju sef dey come out for social media every day, dey post Yo, dey tell May make e comot, dey beg May make e accept am. As e see say May no gree accept am, like she go carry on the thing wey she wan do. Una no see how Yo ex-girlfriend take kpai? E just collapse, kpam. The same thing happen to this boy. E collapse, kpam. It's gone. My people, wahala dey. Kanayo Kanayo say wetin May tell am, that is going to reveal it. I can't wait for him to talk everything wey he eye and he ear hear that day for that house. He talk am say the matter too much, no be wetin we go talk in a minute. Say abeg, wetin he wan make una do na to support May in prayer. May dey for bondage. Dem wan kpai that woman. Akpakpe Enugu bag of rice. Akpakpe Enugu bag of rice with mama never rest o. Dem still dey waka. Dem dey find. She say May talk say she dream say Akpakpe Enugu bag of rice, dem dey find where dem go take go chain Kambili ghost. E talk a lot of things. Things plenty o. Yes, things plenty wey be say e talk, eh? Things plenty well well wey e talk. I no know, my people. When he talk, he talk a lot of things. I come dey fear. He say these people have not stopped o. He say men no, say men dey fear. And una know say she dey the prepare. Dem no dey allow her dey come out everywhere. According to doctor instruction, you must always be with her. So she find time to talk to Kanayo, tell am everything, which he say go review. Say make we put her for our prayer. Say things plenty. There's a lot of secret hidden that she want to share. She want to talk wetin she know. Una know say that woman don suffer for those family hand, eh? Yo torture that woman. No be wetin we dey see for internet. She's not happy at all. E don tey wey dem don dey suffer am for that marriage. Yes. E don tey wey dem dey suffer am for that husband house. She's not happy at all. She's not. But I pray to God to help her. Because the way we dey hear the matter, my people, even men life sef not safe. He say men tell am a lot of things. He reveal a lot of secrets. But I go talk am for life so that make dem know say we know their plan. Yes. Make dem know say we know our plan. Thank you. I go see you now for my next video. Thank you guys and God bless you. Bye.